Lub neej txom nyem peb tsis muaj leej twg xav tau. Lub neej pluag no yog lub neej uas dhuav siab dhuav ntsws tshaj plaws. Tab sis lub ntuj tam sim no nws yog ib txoj hauv kev uas nrhiav nyiaj nyuaj tshaj plaws rau peb cov tib neeg uas tsis paub nrhiav nyiaj no yog. Nws yog ib txoj kev uas khwv nyiaj nyuaj tiag tiag, tsis khwv nyiaj yooj yim li lawm yom. Yog li ntawd hnub no kuv xav kom peb sawv daws qhib peb lub hlwb kom dav dav, qhib peb lub siab mus nrhiav lub laj lim tswv yim kawm khwv nyiaj, kom peb paub khwv nyiaj. Nej txhia yuav hais tias es yuav mus kawm li cas los yog hais tias yuav mus kawm qhov twg, kawm kawm ces peb twb kawm muaj kawm txaus lawm, kawm tas rov qab los ua teb xwb. Tab sis mas tij laug xav kom koj mus kawm ntawm tus uas nws niaj hnub no nws tau nyiaj tas li no yog ib ob lub hlis no nws tau nyiaj txog pua lab xwb na yom, los yog 50 60 lab. Peb yuav tsum mus kawm ntawm tus uas nws muaj lub laj lim tswv yim khwv nyiaj tawm txhua txhua hnub los ntawm nws tus kheej na yom. Peb yuav tsum mus noog nws hais tias nws ua li cas nws ho tau nyiaj thiab nws kawm qhov twg thiab nws kawm li cas li cas, peb mus kawm lawv lub laj lim tswv yim los rau peb kom peb paub khwv nyiaj yom. Yog hais tias peb tsis kawm es peb aus li cov peb mus kawm tag ntawm nais khu a cas los xwb ces nws pab cub npam no nws xawb tsis tshua tau phom dab tsi lawm yom. Yog li ntawd kawm tag los kawm thiab mas peb lub neej thiaj li muaj nyiaj yom.